para sa'yo daw. Ate Mercy, sister! Wala ka dito! Ito yung mga kapatiran after work. After work. Oh, isang pala. Isang pala kay ay, sister. Kati, laling ka dito. Isang pala. Ako na lang, ako na lang. Oh, 3 on 1. 3 on 1 yan. Ate Susan, this is for Ate Susan. Ayan si Sister Susan. Sasama. Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas. Ay! Ay! Wala yan, di masakit yun, sister. Mga pagpapala yan. Ay, sakit ko! Merry Christmas ka! Wala na yan. Kala nyo kayo lang. Kaya ba yan? Andun yung ano ha, yung post dyan. Dyan. Saan? Sige, snowball lang dito. May ibang ano pala kayo? Parang time banda eh. Malakad ba kayo? Ito na. Hello? Wala, walang tao eh. Magkakat kami. Natamaan, sorry. Ito, ilagay natin sa ulo mo. Para sa'yo to, para sa home after to. Malakad ako. Yan. Yan, ito. This is for you guys. Sige. Sister, yung camera ko lang dyan. Oh, Ate Kati. Ato 200. Hi! Bakit wala? Merry Christmas! Merry Christmas! Pera dito sa ano, sa camera. Merry Christmas! Hindi, paluwagan yan. That's my palu. Nalamigan na ako. Ah! Bye! Ako tinira ni Sister Kati. Sister Kati. Mukha oh. Meron? Wala. Wala, sister. Okay lang yan, magpapala. Wala. Hello. Hi. Hi KLC ng New York. We're tired. Represent. Go New York. New York. New York. New York. Woohoo! Merry Christmas and maglinis. Maglinis. Okay, maglinis na kami ha. Mamaya na naman ha. Okay. Susunod. Pasoloan. Bye-bye! Solo. Okay.